إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا وزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. صدق الله العظيم. اللهم آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا زدنا علما سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين آمين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Our guest speaker, retired Justice Maulana Mufti Muhammad Taqi Uthman, Maulana Siddiq Ahmad Nasir, Mufti Wasim, Imams, respected elders, my dear brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My task this evening is to, first of all, welcome each and every one of you on behalf of our Imam and the members of the executive of the Larumain Jamaat to identify our young brother who just recited from Al-Quran, Brother Abdullah Rahman, and for those who are members of the Larumain Jamaat, fondest memories come to us when we remember him leading us in Taraweeh Salah here in our masjid. Our Imam Yasin, who rendered the opening dua, invoking Allah's blessings on the proceedings here tonight. And to introduce, my second task is really to introduce our guest speaker. For me to do that in a comprehensive way, I would be eating into the speaking time, and I will not do that. Just to say that Allah subhanahu wa ta'ala has blessed us, all of us, with a very, very wonderful opportunity to be present here tonight at the Larumain Masjid as members of the audience to listen to an international scholar, an international Islamic scholar. We in Trinidad and Tobago are extremely privileged to have him visiting our shores through the auspices of Darul Ilm Limited and Manzil Cooperative Society. Our brother on the stage, Brother Shiraz, is one of the driving forces behind the Manzil Cooperative Society. He has been here for a few days, and inshallah he shall be departing tomorrow. Retired Justice Maulana Mufti Muhammad Taqi Uthman is an eminent Hanafi Islamic scholar from Pakistan. He has served as a judge on the Sharia Appellate Bench of the Supreme Court of Pakistan and also as a judge of the Federal Court of Pakistan. He is an expert in the fields of Islamic jurisprudence, economics, hadith, and tasawwuf. Tasawwuf has to do with spiritual matters. He also held a number of positions on the boards of prestigious Islamic institutions. He received his degree in Islamic education, which is equivalent to Doctor of Philosophy, from Darul Uloom Karachi in 1961. He also holds a master's degree in Arabic literature from Punjab University and an LLB Bachelor of Laws degree
from Karachi University. He pioneered the concept of Islamic banking